zoo na, hnub no peb tuaj txog rau hauv Ub Doos Xais no ces peb yuav tawm mus ua si puag tim qhov chaw lawm cav tshaj plaws na. Peb kuj tuaj mus ob peb leeg thiab, yuav pais thaij ib txoj nkauj tid thiab. Nej sawv daws caum caum peb sawv daws mus. Lawv kuj tias mus qhov no tid yog 20 lav no los, 20 tawm lav na. Twb tav su 12 moos, mas tso nej saib hais tias peb tuaj puas tsis leej na. Muaj Tij Hwm na yom, yog tus sponsor thauj peb tuaj na, muaj Suab Yim thiab Ej Kab Lias thiab tus Kab Lias, tus hnav tsho dub ntawm koj yog leej twg os? Noob Xaus zoo nkauj kawg na, ntxim ntxim hlub kawg. Yog leej twg nyiam los nug tau thiab os. Ho tus tom no ne Kab Lias? Niam Lauj, le koj daim ntaub npog kom ntsib teb rau cov phooj ywg sawv daws saib ho. Zoo nkauj kawg na, zoo nkaus ib yam Kab Lias na. Nkawd lub ntsej muag ces zoo ib yam nkaus thiab os. Suab Yim, Suab Yim, hais ib lo lus rau no mas. Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws. Peb ho ua movie ces qhuav qhuav siab qhuav ntsws ces zoo li tsis pom lub ntiaj teb tshiab li ces zoo li kho kho siab ces thiaj kom yawg huam nab no coj peb kev ua lub tsheb thauj peb na. Ntawm no ces peb twb dhau ntug zos yuav mus rau pub saum los qhov chaw ua si na yom. Kuj kev zoo kawg kiag na, txoj kev no los kuj mus rau sab puag pem Luam Nab Tha ces kev zoo kawg li. Pliag ncaim kiag mus rau qhov chaw ua si mam li. Es nej saib na, cov uas pom los kuj pom lawm thiab cov tsis tau pom los kuj tsis tau pom na yom. Ces hnub no tuaj txog lawm ces kuj ho xav mus ua si ces sawv daws mus na. Txog kiag qhov ncaim ntawd na, ncaim mus sab no kiag lawm. Kev zoo kawg na. Tuaj deb twb tsis deb los kawg tias tuaj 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 rau peb tsig zog. Tshuav Suab Yim thiab Kab Lias tus niam laus nkawd thiaj tseem nyob xwb na yom. Kab Lias thiab Kab Lias tus niam hluas nkawd ces tsaug zog tag li. Tuaj tuaj tsaug zog ris no tsis txog txog. Tuaj pom tauj yuav txiav tauj. Lub zos no nyob puag nraum qhov chaw yuav mus no. Lub zos no zos Daum, zos Pov Thawj. Zos no neeg kuj coob kawg thiab, ntuj mas zoo nkauj kawg. Tuaj txog kiag qhov chaw ncaim lawm, ib txoj mus rau sab xis, txoj mus sab laug ces peb mus kiag sab xis na. Sab xis tam no ces kuj muaj zos thiab os. Thaj chaw los sau pib kuj muaj neeg tuaj na. Ub, Vajtswv zoo nkauj kawg thiab sav. Ub, muaj dej kub dej npau dai pob, cas muaj cov eeb dej ko. Ub, zoo nkauj kawg na, rooj noj mov. Cas muaj ib tug hluas nkauj hnav cov khaub ncaws txawv txawv. Ub, muaj neeg ua si kawg thiab na. Hmoob qas Hmoob qas Nplog xav tias ntshe muaj kiag peb xwb no, kuj ho tuaj txog no muaj ib pab no ne yom. Txog kiag lauj, muaj ob tug hluas nkauj no, ob tug tuaj ko taw tuaj na, ua tsi, caij sib cav tuaj na. Tag tsheb mus nres hov ne, tag tsheb mus nres rau hov. Muaj na, Kab Lias, Kab Lias nyob zoo. Koj tuaj tsawg zaus lawm ntawm no na? Thawj zaug xwb na, Kab Lias tias tuaj thawj zaug xwb. Ho Aib Hwm koj ne? Yog rau zaus na. Ua cas koj tsis pom qab hais tias deb los sis koj tsaug zog mas yog? Xob, ob no tseem tha qhov muag na. Me nyuam hluas nkauj, ntawm no koj tuaj tsawg zaus lawm? Tus no yog tus coj peb kev na, xob maj tha. Nws coj peb kev na, zoo nkauj ntxim hlub kawg. Nws tseem me me tab sis nws lub hnub nyoog yeej loj loj thiab na. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Twb muaj 20 xyoo na yom. Coj nej mus saib hluas nkauj Suab Yim thiab. Suab Yim, tuaj txog ntawm no puas zoo siab thiab? Zoo siab tshaj plaws li puas yog? Pom qaug tsheb thiab os. Suab Yim, peb twb mus tsev, Suab Yim pheej yuav yuav kom tuaj no na yom. Kuv coj nej mus saib ob tug hluas nkauj pem no thiab. Ob tug nyob zoo na, ob tug no yog ob tug hluas nkauj caij lub tsheb cav lawv peb qab na yom. Nkawd kuj yuav mus hauj lwm thiab ces peb ho tias tuaj ua si tso nkawd mus na, kab li ob tug hluas thiab. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas na? Hle koj nim no kiag. Hu ua Suab na yom, Hmoob Vaj puas yog? Hmoob Vaj, Suab Hmoob Vaj na, zoo nkauj kawg thiab. Koj ne? Hu ua Kab yom. Zoo siab na, peb sawv daws nkag siab nkag mus hauv qhov chaw ua si yom. Pais. Tuaj txog kiag ntawm rooj vag na. Rooj vag nws yog chaw ua si puab yib yom. Ub, nkag kiag mus rau cov xyoob zoo nkauj no na. Thaj chaw zoo nkauj, xyoob zoo nkauj kawg li os. Ua cas lawv puab xi mas thiab si yom. Wb muaj cov rooj, cov no xyoob pos yom. Chaw zoo nkauj kawg li. Muaj tib cov no ej coob ha, pheb ej ces muaj ob leeg ha, ob tug hom nab coos. Hnub no kuv tus poj niam me kab lias mas zoo nkauj phib xej na. Zoo nkauj tsis xws leej twg na tus no na. Kab lias tus niam laus los zoo nkauj kawg li thiab os. Tus no tus dab tsi no? Tus niam hluas yom. Tus niam hluas zoo nkauj kawg na. Cas ob tug nqa qhob noom ua nruj ua nrees ha. Tshuav peb tug na. Zoo nkauj, tsa taub hau, tsa taub hau. Tshuav peb tus lub suab nrov tshaj plaws na. Tus tod twj ywm na, tseem tuaj txog puag tod na. Ub, hav xyoob zoo nkauj kawg li yom. Tuaj txog thawj zaug, ntev ntev mas tuaj txog thawj zaug los qaug qaug tsheb ces twb tsis tshua pom li. Chaw zoo nkauj kawg, cov xyoob lawv tu zoo zoo yom. Kuv coj nej mus saib hluas nkauj mus hoob nab ib si na. Saib lawv mus sim hoob nab poj niam sim li cas na. Hais tias kuv twb mus tuaj txog na yom. Txog kiag na. No tus choj hla mus sab puag tim tsis paub yog mus dab tsi yom. Tab sis qhov chaw nce mus saum qhov tsua yog no na. Nce kiag qhov no puag saud na. Zoo nkauj li nej pom mus puag saud. Peb nce mus puag saum qhov tsua na. Lub qhov tsua muaj ib tug coj kev peb thiab. Kuj yog ib tug tij laug puab yib coj kev rau peb na. Nce qhov no puag saud. Nab, puas deb mus txog qhov tsua? Saud xwb los? Saud toj xwb na. Txog qhov tsua saud na. Nyuam qhuav tuaj sab thiab. Tij Hwm thiab Suab Yim dhia li dhia tuaj pom sab na na. Tuaj puag nram tuaj na, sab kawg li na. Kab lias tuaj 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 nws ncauj tsis vov hniav li, kuv hniav qhuav tag li. Ib tug tij laug thiab cov nas ej si na. Ntau plaws na. Rau nkaus kuv twb npau suav tuaj ib zaug ne. Tiag. Kawg li kuv tuaj ib zaug tiag tiag ho. Puas sab cov hluas nkauj? Cov zoo nkauj xwb na. Nab koj zaum ntawm ko thiab. Koj sawv ze thiab. Tus no na. Sib nyiam mus sawv tas. Kuv thaij duab duab na. Koj sawv, kuv thaij duab duab na. Hnub no tag nrho peb ob plaub rau tus na ej na yom, ntxiv li ob leeg thiab, tus phej no thiab. Nyob zoo na, pom los tag kuj pom kuv thiab na yom. Kuj muaj tus phej no thiab. Muab no faj na yom. Faj no lawm tej. Nkag qhov tsua na. Pom los tag ces los pom kuv thiab. Tsaus ntuj nti kuv khwv li cas na. Yog kuv muab kwv no pom poob na. Ub, nkag qhov tsua tsaus ntuj nti ha. Pom kev lug na. Yuav tau kab xov tooj na. Dag. Phub xaum lais, phub xaum yab. Lawv tias qhov no muaj zoo nkaus li yog kub na yom. Num no. Muaj cov mis zoo nkauj no yom. Tsis pub kov yom. Lawv kuj tiv ntawd tias tsis pub kov. Khaub peb nais koj dai pas. Zoo nkauj kawg na. Nws kuj zoo li muaj mis pob zeb na. Lawv qhov chaw ua si zoo nkauj kawg. Tus no tseem deb deb puag tod na. Ej Kab Lias lawv tuaj tsaus ntuj nti xwb. Lawv tias lawv coj peb mus li 100 mev thiab na. Kev zoo, khoob kas ntuaj kev zoo. Zoo nkauj kawg, qab tsua puag no. Yog ngas no. Xais. ตัวนี้อาจจะแม่นอัน ไปตัวนี้อาจจะแม่นจุดที่เขาอยากเบิ่งมันอัน ประวัติมันของอยู่หั่น ประวัติแต่ละจุด แต่ละจุดเจ้า แต่ว่าประวัติถ้ำนี่ Tawm teeb ces na, nqaim lub tooj tawm teeb na. Ua mus ke los kiag, neb tsis tau luag. Peb mus txog tom 100 mev kawg, tom ntej lawm tsis pub peb mus no. Ua kuj muaj puav thiab yog. Lub qhov tsua no nws zoo li thab pius, muaj tso zoo yam li lub puag nram yuav pais Noom Hej na. Loj yam lub ntawd tab sis zoo nkauj zog. Lawv ho tu du du lub thab pius lawv tsis tu li ntawd tsis tshua tau luag no. Lawv tu du du ces no zoo nkauj na. Tuaj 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 ces Cov nws ej sab tas nws ej tsis kam tuaj li na. Tus twg los tus nroo nroo na. Cov zoo nkauj. Lub teeb ci rau cov zoo nkauj, yog teeb txhab ci tsis pom zoo nkauj. Dag xwb na, tej cov zoo nkauj zoo nraug. Zoo nkauj tsis muaj tus zoo nraug li. Ua dev kawg yom, peb tuaj twb yuav muaj 200 mev no yom. Hnub nej sab nej yom koj mas hnub. Mlom, cov ntawd cov nej nyiam na. Dev twg os. Kawg ntawm koj xwb, nej xav mus nej tsis mus li os. Nws puas txawj kawg los na? Puas txawj kawg? Tsis txawj na. Ha? 16 lav lauj? 16 lav na. Tuaj txog no pab hluas nkauj no tsis kam mus li. Sab heev. Yog nej sab nej rov qab mas. Nej sab nej rov qab wb mus pem toj peb mam los. Nej sab nej rov qab. Hluas nkauj rov qab. Rov qab ces peb pais ib pliag peb mam los na. Pais peb mus ib pliag peb mam los. Pais, pais npeeg. Pub xaus muaj lawm. Rov qab na, ib pliag peb mam los na. Muaj ib qhov chaw so, ib qhov chaw so na. Wb rov qab na. Mus mus dev dev ces laj mus ces rov qab. Cov hluas poj niam ces rov qab tag, tshuav peb wb ob leeg txiv neej no xwb na. Thiab tus phooj ywg phaj wb kev no na. Rov qab tuaj tuaj dev dhau no, rov qab xwb os cov phooj ywg mam sib ntsib dua na. Yeej zoo li no no puag tom ub ces. Tawm kiag no, los los sab tas li. Los caum lawv kiag thiab. Peb los mus tsev na. Peb ncig qhov tsua txaus ces peb ho los mus tsev. Es mam sib ntsib nej tsoom phooj ywg sawv daws, coj nej tuaj ncig qhov tsua thiab, tuaj ncig tham xaj thiab pom peb no xwb. Peb yuav sib ncaim lawm thiab. Tej cov zoo nkauj txhua leej na. Nrog rau yawg hauv nab laus pav na, sab kawg na. Tij laug thiab. Pais lauj. Mus na, mam sib ntsib dua nej tsoom phooj ywg sawv daws, noj qab nyob zoo nej sawv daws na.